Grüß dich zurück zu Generation Zero. Wir werden uns jetzt weiter auf den Weg machen in Richtung Saltheim. Genau. Und werden diese Mission da erledigen. Finde die Häuser derjenigen, die für die Zivilverteidigung in Saltheim verantwortlich sind. Genau, das hört sich relativ akzeptabel an. Ach so, da war ja der Stromraum, genau. Da haben wir den Strom eingeschalten. Raus hier mit uns. So, da Mädchen, lauf, lauf, lauf. Mal gespannt, was wir jetzt für Wetter haben. Ah, den haben wir schon gelootet, genau. Da haben wir uns auch die Frage gestellt mit der Zeckenschutzimpfung unseres Charakters. Und der Mond ist auch schon aufgegangen. Ach, schön. Holz. Kurzer Blick. Das will man nicht gehen lassen. Ah, herrlich. Cool. Geht da hier hinein. Jetzt werden wir ein bissel Gas geben. Da in Saltheim geben wir jetzt ein bissel Gas, gell? Dass wir ein bissel weiterkommen. Was haben wir da drinnen? Nix. Gösta, det här är Anita. Var är du? VMA:n har tjutit i flera minuter. Jag försöker få tag på Peter och se om försvaret har kontaktat honom, men jag har evakueringsplanen hemma. Så ring mig så fort du hör det här. Ach jo, wenn der Alarm losgeht. Da war nix. Aber warte mal, es gibt einige Dinge, die hab ich in der ersten Staffel oder im ersten Anlauf übersehen. Schauen, was wir finden, und der Rest ergibt sich, wenn wir dabei sind, dass wir uns das zusammen suchen. Okay. Passt. Bücher, Geschirr, was haben wir da? Ah, die Zivilbroschüre. Was haben wir da? Nix. Gut, mehr wie ich geglaubt hab. Passt. Weiter geht's. Wir werden da jetzt aber nicht alle Häuser durchsuchen. Nur die wichtigsten. BZW. Da, wo was sein könnte. Was ist da unten drinnen? In dieser Mulde? Oh. Oh. Dankeschön. Holz, immer gut, immer gut, immer gut. Ah, da. Ah, herrlich. So kleine Hafenstädte, das ist immer was Geiles. Obwohl du es ja da nicht als Hafenstadt bezeichnen kannst. Warte mal, was ist da herinnen? Haben wir da irgendwas? Nö. What is here? What is here? Da. Ah, Für des Gebäude fehlt uns da das Schloss knacken. Ich überleg grad, ich glaub. Weißt was, wir können eigentlich eh immer wieder da zurück herkommen. Wir schauen jetzt einfach einmal, dass wir die drei Gebäude finden, beziehungsweise dass wir in die drei Gebäude kommen. Cool. Wo ist denn der jetzt? Er ist wieder versteckt. Boah! Da geht es schon gut los. Mal schauen, Mädel. Weißt was, nimm noch an, ist ja wurscht. Nehmen wir mit, nehmen wir mit. Braucht man nicht. Okay, jetzt haben wir uns um die zwei gekümmert. War da nicht ein dritter Hund? Der dritte muss ja auch Prototypenklasse gewesen sein, genau. Ah, das haben wir gesagt, lassen wir da, das braucht kein Schwein. Was haben wir denn da alles? Die kleine EMP-Zelle, die zwei und das nehmen wir mit. Genau. Feuerwiderstand. Dann hat's da Zeitungen, da gibt's eigentlich auch nix zu. Passt. Funkgerät. Wah, na komm. Kruzifix. Einmal. Na, ist wieder nix drin. In der Karre. Lässig. Lässig. Nehmen wir mit. Upsa. Ahaha. Danke, Spiel, für deine Aufmerksamkeit. Ah. Nehmen wir mit. Wiegt nix. Geschosswiderstand. Was war da drinnen in dem LKW? Da war sicher was drinnen. Ne, gar nix. Autobatterie, die nehmen wir mit, die ist auf jeden Fall empfehlenswert. Weil die brauchen wir nämlich dann später, wenn wir das Lager erweitern wollen. Sehr gut. So. Ich glaub, das macht Brandbeschleuniger. Her damit. Na, wir werden nochmal herkommen, da nach Saltham, und werden uns das dann als kleines Loot-Dings aufrecht erhalten. Genau. So für zwischen den Folgen. Was ist da herinnen? Da ist das erste, da ist das zweite Haus. Ah, ja, schau. Und nur schauen, ob da irgendwas Tolles gelagert wurde. Nö. Ein großer Junge, ganz kaputt. Nimm mit, nimm mit. Nimm mit. Was ist da hinten? Nix. Wieder jetzt mal ein bissel bauen. Man möchte ja weiterkommen. Ist da hinten irgendwas drinnen? Nö. Da ist was. Ah, schön. Her damit. Her damit. Her damit. Sehr gut. Das ist, ich bin mir nicht sicher, ist das ein Feature oder ist das ein Bug, dass er da permanent immer umschaltet? Ich weiß es nicht. Das hat mich, ich meine, das ist jetzt eine Kleinigkeit, aber es hat mich im ersten Durchlauf auch schon ein bissel gestört. Sehr gut. Sehr gut. Schauen wir da ins Badezimmer noch schnell. Na. Da ist nix. Passt, ab zur nächsten Nachricht. Auf Peter Hammargrens gekritzelte Notiz. Auf der Nachricht steht: „Schlüssel fürs Waffenbereitschaftslager mitbringen. Leutnant Anderhage, 14 Uhr nicht vergessen. Zip.“ Abgebrochen. Okay. Aber wir könnten ja diese Waffe trotzdem einmal probieren. Vielleicht ist sie ja was für uns. Was ich zwar nicht glaub. Wo ist jetzt da das dritte Gebäude? Da hinten. Kommen wir da aussi? Ja. Und für normal sollten ja von da hinten oben auch Hunde kommen. Also das, ich schalt wieder um aufs N60. Das gefällt mir bis dato am besten. Und dann sollte es ja auf den Sportplatz gehen, wenn ich mich recht entsinne. Ah, da. Zwirnholz. Ich hab jetzt Hunde gehört, wo sind sie? Ah. Der eine Hund ist da hinten irgendwo. Au! Da ist ja noch einer. Aber wo? Kruzifix, du! Da oben! Nimm nur eins. Nein, den wollt ich jetzt net mitnemmen. Den aa net, aber is wurscht, den kemmer noch eh noch mitzlegen. Ah, ich hab grad e paar kleine Soundbugs, muss ich feststellen. Da is noch einer. Zwa. So, haben die Entwickler die Hundemenge da in der Gegend aufgedraht? Anscheinend, gell? So, wen hammer jetzt glei an der Backe picken? A Hunter war geil. So. Die vier Stahl nemmer mit. Den hammer schon durchsucht. Ja. Perfekt. Gibt's da noch irgendwas? Nö. Ja, die dritte Waffe is mir jetzt einmal scheißegal. Im Moment bin ich eigentlich relativ zufrieden mit unserer Bewaffnung. Aber wo is jetzt das dritte Gebäude? Das is da hinten. Also den hammer schon. Das ist ja dort hinten, bevor wir so unfein unterbrochen wurden in unserem So, in unserem Loot. Ich weiß net, irgendwas passt da net. Schauen wir mal rein. Okay, da kann uns eh keiner sehen. Auf dem Zettel, Anita Sjögrens Evakuierungskarte. Auf dem Zettel an der Karte steht: Evakuierungsrouten im Falle einer wichtigen Mitteilung an die Allgemeinheit, VMA, Fliegeralarm, sofort zum Luftschutzbunker in Saltheim evakuieren. Zivile Evakuierungssirene, Sammelpunkt Saltvallen IP zur militärischen Extraktion. Die Karte zeigt Saltvallen IP, den Sportplatz und den Luftschutzbunker Saltheim. Ja, den hammer ja schon. Da werden ma mal kurz einaschauen. Da haben ma nix. Da haben ma diesen da. Okay. Diesen da und diesen da. Sehr gut. Blick. Da haben ma alles durchgeschaut. Wie gesagt, wir können da eh immer wieder zurück herkehren. Und looten, wenn ma was brauchen. Glaube ich, die sinnvollste Idee. Jetzt ist der Questmarker wieder weg. Toll. Na, wurscht. Dafür sind ma eh schon wieder da. Ich hätt den Sportplatz aber größer in Erinnerung. Ja, vielleicht ist es auch besser so. Finde am Sportplatz Hinweise über die Evakuierung. Haarnadel und Dietrich. Ja, wurscht. Da ist Stall und alles drinnen, das können ma vielleicht brauchen. Aber so, dass ich jetzt mal direkt spielen würd mit dei, weiß ich nicht. Nö. Oh. Feuerwerkskörper. Immer gut. Können ma später brauchen. Diese Hitboxen sind ja Wahnsinn. Ah, da ist noch was, schau. Da haben ma das, da haben ma das. Schärengartenkarte. Eine Karte der Schärengartenregion. Darauf ist ein Gebiet markiert, in das Zivilisten möglicherweise evakuiert wurden. Zurück. Die Heimmannschaft. Finde. Ja, okay. Laut einer Notiz aus dem Hause von Anita Sjögren, der stellvertretenden Koordinatorin für Zivilverteidigung, versammelten sich die Einwohner von Salthamn und Iboholmen zur Evakuierung auf dem Sportplatz westlich des Dorfes. Aber wohin wurden sie evakuiert und weshalb? Vielleicht gibt es auf dem Sportplatz Saltvallen Antworten. Nö, die Antworten. Ja. Die Antworten. Alle Antworten liegen hier irgendwo verborgen. Ha! Wie ich diese vorletzte Mission vor der Hauptgeschichte gefunden hab und diese gespielt hab und dann herausgefunden hab, was wirklich passiert ist. Heilige Scheiße, ich sag nur so viel, es hat meine Meinung an und für sich über die ersten Grundbausteine hinsichtlich des Anderhage, evakueringen är slutförd. Återvänd till bas, kom. Löjtnant, vi låser ner Vesslan om 10. Rapportera status, kom. Anderhage! Jävlar! Ja. Ja, ja. Okay, wie gesagt, das Ende oder die vorletzte Mission, das dauert jetzt aber ein bissel, hat meine Meinung absolut verändert zur Grundgeschichte des Spiels. So, finde den Militärstützpunkt Weslan. Ah, okay, deswegen. Wir haben ja die Hunde gleich, die da waren, haben wir gleich nach unten angezogen, gell? Warte mal kurz. Finde den Militärstützpunkt Weslan. Na, wir werden zuerst einmal da runterlaufen. Und werden uns diese Gegend noch ein bissel anschauen. Und dann werden wir das Ganze beenden. Und beim nächsten Mal treffen wir uns wieder am Sportplatz. Genau so werden wir's machen. Zack. Brandbeschleuniger. Ich mein, jetzt tu ich mir einfacher. Ich weiß ungefähr, wo ich hingehen muss. Bauernhof Biö, Biö, Biö. Ja, genau, der Biö, Biö. Björkvik, Vik. Also nur Hund. Kruzifix. Hallo. Da hinten lauft er umetum, der kleine Sack. Ich brauch die alte Lady. So, wo sind sie denn jetzt, die drei? Sind's drei oder sind's vier? Wir machen was anderes. Abgesperrt. Schlösser kacken. Ich hab eine Idee. Inventar. Vier. Wow. Sehr gut. So, ich hätt gesagt, den Bauernhof untersuchen wir noch ein bissel und dann hören wir für heut auf, weil zwei Episoden von einer halben Stunde, das reicht eh. Ich will noch längerfristig gesehen den Spaß an dem Spiel haben. Das Auto schauen wir uns noch an, dann laufen wir nochmal schnell zurück zum Bauernhof. Schauen uns den oberflächlich kurz an und dann sehen wir eh weiter. Brandbeschleuniger, sehr schön. Da hat ja grad was aufgefunkelt. Nö. Da sollen irgendwo Waffen herumliegen. So die große Frage, wo, gell? Na gut, die Rauchgranaten hätt ich jetzt net unbedingt braucht, aber egal. Na, jetzt hammer's beinand. Is da draußen noch was? Das hat sich nämlich so angehört. Was war da herinnen? Nix. Passt, weiter geht's. Weiter geht's. Ah, da, schau. Signalfackel. Also die Signalfackeln im Sturm. Mei. Schön. Da laufen wir noch alles an. In der nächsten Ausgabe werden wir dann in Richtung Weslan spazieren und diesen Bunker für uns erobern. Vorher nochmal in das Gebäude. Die Atmosphäre is so geil gelungen. Was hammer da? Holz. Stolz auf Holz. Den nehmen wir noch mit. Ah. Hochzeitsmix. Ja, werden wir später mal eine kleine Episode drüber machen. Das passt auch. 250 Erfahrungspunkte, schön. Passt. Also dann, ich hoff, du hast ein bissel Spaß gehabt. Beim nächsten Mal ab in Richtung Weslan. Mit diesem Ausblick da. Ja. So, bis zum nächsten Mal. Baba.